Lobo ana lobo funya. Galo donwa, dwoko welwa, kirato kumu jwi, guru kama let, kaya ko tu chalo la rem kaka wachuri. Man jomi, jomeo pamao, ilod, lobo funya, chalo nyek. Ada, lobo funya chalo nyek. Lobo, ay lobo do lutua, nen ila, kaya ko piara ite. Koya woko, kaya ko chware liero, longa kong kachwinye, chalo kweyo makaro kila piro ojole kuo kich kitoro ngom iwi wego ikari la kerna orera iching wayo pikatara pamego kayago ochor toga ichan funyi inge kwalo waya matwal ungo yom chunya inyoro kipoka to uchiru ta der na wogo kitera chi remote meni onyo kot no kara nyuru chwe chunya ye lobo ka uvunyo kwiri gwake kalimi kare duju penywi pengeo ma dok pe wat pangati mo keken ni kwanyo wate kekene lobo lutua lobo ni do nen lobo funya chalo nyek lobo funya chalo nyek ade dayne ni ikwite chol peny were teki nen lobo nyeke ngeri no miru yugi itute ki ukang kwija kini nen kor kwato moyo maidikal en Omo chwin kagana chuda woma nono kape ofono ki keya chidebo ki wibie nen ki guri dong toga kaya onyo ngom lipuk iwi kuri pa kagana chuli lobo nen kwoi lobo tin miru wang kenying timme pio chwinya ni lweny nen chalo fotie ada nen eni matie kapute ikin la gara kikoni ujonne chwala ria kiyo wich mabayo gene tenkwo anyim pakaka dong miro lam dok en lobo lutua lobo ni do nen lobo funya chalo nyek ada funya chalo nyek lutua loke mit lapore pe erutime tang dok chotya wajo kidoge ikid may mar kwere kaka na chuli ento rumu lak ngere kirok keken nyingo pe por ki doge ento bolu boge chiena ye tiro bene mai winyu ne miru ko mamiero pilutua kaka na chuli ento luoko ko lurok matika kopo lonyo wa chengjui en mamago para lo chwan melanyo kaka na chuli kipoko chan mata dok wang ki tutwal kwedgi lurem gi pogo pie ngwen en mamiero bedien mabe piro kaka na chuli kigware bipoko tibo kulo iwi kaka nen lobo taon wiye woro kidiu la rok ilak ngere gina jula indo chope toy rock wi to bikem pajo labo buru toba wang ti komi ki chwin man ti kore mada pajo kakany lobo mai mabup kayago mi afura rero lage idel kwowa kayago korro ki alu doge la chen wonyi bu kayago buli tol pin kunno ni kati timme duju tien loketie dok pe nono kulo loke dong tin pe fony ki kento ba timme ki kire dong umone woro iwang luak kila peny ni chegware la o ikinwa pikar mage duju kauling litik mapenen no pe bo kwiri kulo kau tuj ma waileng no chegware oniru tol kwo ento ibuj abuja yin mai tie chok lanyi kinyuto keru chen volo wankara kilio chie no yech do dio tach lobo ada lobo nen lobo funya chalo nyek dog nyek kitien lok ma wich mbe obi wil matwala pe ko wakulo lobo kaulimi penywi ka tuj ma waileng woke mai mapupi ya bola fura timme duju tien loketie